ebiseera ebisinga okwa-appreciatinga n'okuba n'omutima omulungi Katonda amala yakugabirira. Ono muganda wange Katambula Reason Africa ye aidenga appreciatinga waka wange kuvaira nga nkuba ati bro osobola era gamba nga nina kyendi kukola nkubira ati mutabanyi oliwa mutabanyi olikola kyekyo nikubamu abamentalinga nikubamu abankoba bati osobola promoter Katambula oidi ife twegomba nga kuba abo abasaada abo nti era tulina okuba kwa appreciation ebye irala gamba tyerimbye promoter Katambula iza promoter amusinze mu busoga gano kubanga apushinze wakawe okumala emyaka mingi waka nkuba content ali unique nti ali neat kale nikuba maba inspiringa nti nikuba mabava bankoba ati osobola you can stand osobola okutandika osindika ebintu byo online oyo Katambula abandi gutwageza nako kuba buzanga batulimitingeza nicho batukoberanga we last besoma but Katambula yali ku nsonga entufu ngayita kudemera akuwa yakuba ati koloti not yakuba nokunguba ati ayobero kidingo osobola ekisajja kutukanga niwe market ya wa Camp David na wakana yankuba ati osobola okubanga iwe leka kukola nabantu kuba nabantu benali nkola nabo leka kukola nabantu yu Katambula. But thanks a lot for having a compassionate heart. May the Lord always bless you and bless the work of your hands, Katambula. Promoter Katambula oyo for sure alina omutima omulungi tuwe we last tukola mu company ndala ayansoka okwingira mu company eyo Embassy Group of Companies tukola mu company ndala nti yakola ku Embassy idinda nze nkola Camp David ni company ndala but ni ya mentalinga ebye irala abandi mulekere kwesomera ku bantu woni yakula promotion we Tambula entufu Katambula Reason thanks a lot nsubira osobola okubona byagandise gano ngali ku congratulatinga abandi bazimba mu akasaada banange ni gwozala akula ati yakubba engoma wagikina promoter Katambula Katonda kyova obona asigala nga akakugabirire nti emyaka donadonalo season ezo sigenga ninge promoter Katambula nti okumya brand lwaki oyenda ize ifa abattu ogeziza akukulaga